Añára Rohingya koum kamiyab óibar thaimor mazé mamala hóraf ói zagói. Añára fúna motafe, murubbi ókkolóttu fúna motafe, ehón foijjonto sukót deká motafe, tinnúa mujahéd lidar Arkanor uore toiyar óiye. Duwá lidaroré mari féille, uggúa óiye dé añára Jafor Kawal. Íbaré yó Arkanor mazé óde Rohingya ókkolé cóhid gorí féille. Zibá areggúa añárar murubbi Bi Jafor sáb. Íbaré yó óde Rohingya koumor felain goríyoré duniyattú íbaré yó cóhid gorí féille. Híyar baade akérir mazé aiyóre 2016 mazé añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi sáb, íbaré duccúni goitté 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 bát ferat no zar, biçiyain loi gúm zai no farer, górot gúm zai no farer. Abu Ammaroré keéngoríyoré luksan goríbou, keéngoríyoré hótom goríbou. Akérir mazé de asé e ziníccán goilló dé diya. Toi íba yó besara Amir sáb de asé hálotor mojbur loiyóre Bangladecór zagar uore dabai goittó aiccí dé. Onorá deikkó besara áñri udá no fare, añçúr mazé ze biccúa goillé, ze foijjé dé íba. Toi íba hámaha operecon gorá foribó. Toi operecon no goillé óre murár bútore keéngorí besara ek farattú ek farot, ducconor dor, sarimikká dor. Toi íbaré gom gorá no forer né hámaha? Toi gom goríbolla bóli íbaré Bangladecót aibólla, dabai goittó aibólla bóli, tará komitíttu fásala goríyoré héndilla añára Cekol Hádis uda fúañti héndilla hoózon loiyóre di faraiyé dé, aiccé dé héndilla óibo dé eriya. Toi yiánor mazé héyanot hondá hottí goijjé uoror Alla bedikké. Aijja añárar Bangladecé de asé añárar Amir sábbaré tará ki nam bóli hoó dóriyoré duniyar miyúntu ekkán de asé, mani beizzoti goríyoré duniyaré daháiye, yián honó bála no goré bái, buzí faijjó né yián? Toi iín honó Bangladecé goijjé dé no. Mamala óiye dé honnán hoilé, hás gorí añárar ARSA torfóttu 2016 lóti 2025 foijjonto lubi goríya manúic no accíl baár decór mazé. Síyasot goríya manúic no accíl baár decór mazé. Ziín baár decór mazé ARSA zimma loiyé, ARSA lla bóli ham gorér bóli hoiyóre, ki nam bóli hoó, unduror gañtor bútore luwai tákiyoré ham goijjé dé. Bos, tarár ham óiye dé hondilla, baáre ziíne ham goijjé, ARSA zimmadari adai goijjé, ítarattú duniyar miyúntu aité dora, duniyar miyúntu ARSA r lidar bóli hoiyóre akkonte fogorí fúnaite yó dora. Toi tará sur gorí sur gorí Rohingyar pablikottu kissú de asé mani besaráin minnot gorí kissú tulatuli goríyoré, tará yó nizor zefóttu kissú kissú diyoré, ki nam bóli hoó, gamor fura ókkol Arkanor mazé foóñsa. Tarár ham óiye dé eddúr. Tóile endilla ekkán mouka fai giyé goi Rohingya koumor de asé, añárar Allar oli Abu Ammar Jununiré, Amir sáboré di no faredde, hótom zane furaitó saádde, luksan goittó saádde, ducconi gorédde manúic iín bicí mouka ekkán faiyé dé honnán hoilé, ziran decór de asé Abu Ammar Jununi ibá hóraf manúic. Ibá de asé Rohingya koumoré endilla goijjé, Rohingya koumoré endilla goijjé, ekkán bála ham no goré. E hoiyóre duniyar agamata beggún duccon ókkolé, Rohingya duccon ókkolé, Rohingyalla honó ham no goré. Aijja 1982 lóti Rohingyare bisi bisi, bisi bisi tará de asé fet faillé, tará biçi fuain faillé, baade tará de asé futhú mari mari de asé midiyar mazé tuli tuli Rohingya koumolla ham gorér buli hoi koumoré dúa diyé, táite Bormá loi mili zagói, táite Mog loi mili zagói, táite tará dahañt fodún tulé, táite nicá biyari loi dol ói zagói, ítarar honó ekkán agamata thík nái. Endilla manúic ín endilla ekkán mouka fai giyé goi, yáni ziran decór mazé Bangladecór dai dhoóñr ókkolóre zeddúr ulla hotá buzá foré, zeddúr opozit hotá buzá foré, buzáite, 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 ki nam bóli hoó, ekkúa de asé, nari féilli. Zendilla de asé Rohingyar bifokké Moge de asé Bormáre buzáiyore, Bormar duccmon banai di, Bormar uda átot loi Mog uda mili Rohingya koumoré zuni céc goijjé. Yíaiyó Bangladecóre endila buzáiye. Toi buzái baade aziya añárar Abu Ammar Jununi sábore Bangladecóttu dóribolla mojbur ói zagói foijjé. Kiyólla ítara bout dóilla buzáiye, dólaré hala bana banai buzáiye, manúic ín wafes no zaibó, manúic ín wafes zaito no der, endila goijjé, ondila goijjé, bout dóilla kaháni tará nizeré nize social midiyar mazé manúic íne de asé, elan gorí gorí hoódde, onorá añára aijja 8 bosór foijjonto fúnilam no niya? Óne náki no? Toi fúni baade aziya de asé ki nam buli hoó, tará de asé Bangladecór uoror thakkar de asé zedún zimmadar ókkol asé, e ki nam buli hoó, ARSA re dei no fare de, Abu Ammar re dei no fare de, e ducconi goré de endila manúic íne beggúne baáre bútore zedún asé beggúne miliyóre Bangladecór óite, endila Fortify Right or óite, endila duniyar óite, hás gorí Bangladecóre ítara buzái zai nuwa. Mohor ARSA r torfóttu uggúa buzáibolla héndila manúic ARSA ye toiyar no goré. ARSA zedún toiyar goijjé, ín beggún de asé unduror gañtor bútore táki sur gorí sur gorí ham goijjé de étolla aijja eto boro ham yían ói faijjé diya. Ar noóile ói no faitto. Akérir mazé ze tarikor mazé añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi sábore dóri félaiyé, dóri baade to duniyar miyóttu aiccé, fura Rohingya koume ekkua de hani hani zeto maga sur dóijje, guzori zeto uiththé, tóile buzí faijjé de hondila, duccon ókkole ducconi gorí hotá iín lagaiyóre Amir sábolla ducconi goijjé de yían Bangladecór sorkare age hoi no faille, mohor Rohingya koumor social midiyar zoriya, e YouTuber ókkolor zoriya, e maa boinain ókkolor zoriya, e ziníccán buzí faijjé de e manúic sóiyi manúic, Abu Ammar Jununi hoó de íba sóiyi manúic, en hoi buzí faijjé de yían. Buzí faijjó né? Toi ehón dóri félaiyé, midiyar mazé uçí giyé goi. Ehón íbar duccon ókkol hodúr asé de yían, onorá añárattú aró Bangladec sorkare bála gorí hoi fare. Ehón eri dilé yó mosibot Bangladec sorkare. Eri aró hoçé dibo bái? Honó ekkán óile moto Bangladec sorkar zimma ói zaibo goi. Íbare Allah no goré honó ekkán óiye hoilé Bangladec sorkar zimma ói zaibo goi. Fura zimmadari boni zaibo goi. Boro mamela ói zaibo goi duniyar mazé. Íba eto boro híra de yían hoi no fare ítara Bangladece. Ela utarar hotá dóri dóri dúa hái giyé goi, Bangladecóre dúa di félaiyé no ni? Mohoriya Bangladece hoi faijjé de, Bangladecór murubbi ókkole, Bangladecór sorkar ókkole, Bangladecór jamaat ókkole, Bangladecór nojuwan ókkole, Bangladecór pablik ókkole buzí faijjé de Abu Ammar hoó de íba uggúa Rohingya koumor híra, Abu Ammar hoó de íba Rohingya koumor uggúa, ki nam buli hoó, hók loi dibo de héndila uggúa murubbi, héndila uggúa raza, héndila uggúa Bangali hotá ma neta hoó de eriya. Yían Bangladece óttai. Toi étalla hoóidde báiyain, toi onorá yá ki goillá de? Onoráre ki nam buli hoó hás gorí, hé, Arkanor mazé, 2024or mazé, onoráre areggúa fatiye, zibá de asé ki nam buli hoó, ANDF buli hoó, ANDF or murubbi, íba Rengunottú, ki nam buli hoó, Awami Lig sorkaror thaimot Rengunottú hoçé aiccé, Dhaka aiccé, Cek Hasinar order loi aiccé de, Min Aung Hlaing loi hotá hoi, murubbi íba, nam dóra no zar. Toi kilip ekká lamba óibo báiyain, ekkua de aññí ekkán kilipot hoói félair. Toi murubbi íba aái baade ki nam buli hoó, DG5 hoó de re, DG5 ore gosái diyé, murubbi íba loi ekkua de kemot aiccé. Kemot aái baade ki nam buli hoó, Nobi Sinnar góror mazé Dattor Yunus óite, Dattor Yunusor zamai óite, Kukulen óite, Añul Hara Ippu óite, Dil Mahamud óite, ba zenda asé ki nam buli hoó, taráttu zeto dóilla hátiyar dóijje fatiye kula asé, ín beggún loi uggúa boirok boiccé. Boirok boiyóre hoiyé de hondila, Dattor Yunusore ki nam buli hoó, zimma di, manúic di faribó buli hoiyé, Kukulene manúic di faribó hoiyé, Dil Mahamud hoó de zedún hoó edún di faijjum, Ayub hoó de aññí zedún mone hoó edún di faijjum, tará tóile tuáñra uggúa ettefak ó, en hoiyóre uggúa ettefak ó de aiyé. Toi dahái baade ki nam buli hoó, lasor mazé Dattor Yunus loi, Dattor Yunusor zamai loi, aittar mazé, filor mazé, fuain fonná foribólla héçe di faron, fil asé aittar mazé, ehón ítarar. Ar hodún de asé ki nam buli hoó, Mondur mazé di faraiyóre, na táka Ñar uda kobza gorí, Mondure kobza gorí, Mog bagire lorai do. Tóile zedún modot gorá foré, edún modot hone goríbo? Rengunor mazé zibá uggúa de asé, Bormar mazé, Bormar Min Aung Hlaingor fúañti táke, íba uggúa Rohingyar fua, aijja 30 bosór óiye, ki nam buli hoó, íba Min Aung Hlaingor fúañti minnot goródde, kucíc goródde. NDF or hoódde, ki nam buli hoó, National Defense Armyr fousor zimmadarir íba ya. Íbare Min Aung Hlainge zimma di diya. Endilla uggúa manúic dóro né ya. Toi íba loiyóre wada gorí baade, akérir mazé dattor Yunuse de asé, óre hozzon manúic diye, ekka mazé ar manúic no za. Éçe uggúa bemani gorí félaiye manúic íba loi, zibá DGFI loiyóre Rengunottú aiccé murubbi íbar hotá hoói diya, bemani gorí félaiye. Eçé mazé ar bar, iya mazé ki nam buli hoó, Mondur mazé Mondure azad goríbar hotá, Mog bagi Mondurttú keliyar loi niyalai di félibar hotá. Tóile zibá Rengunor murubbi asé, íbaye ki goijjé? Ki nam buli hoó, itarare de asé, 400 de asé, háta holom diye. Inor zimmadar honnúa? Dil Muhammod. Satkaniya farar Dil Muhammod Mondur uttore. Buzí faijjó né? Ki diye? 400 tarare de asé fuainoré diye, lori cúra diye. Toi 400 di de híinor mazé Nobi Sinnar fuain ói giyé, Arusur fuain ói giyé, folanar fuain ói giyé, beggún giyé fuain. Zaiyóre ki nam buli hoó, Mondur mazé tará cek fous boiye, bout dilla goijjé, onora beggún deikkó, hí saman hone diye, ki nam buli hoó, DGFI hoódde íba, iya, National Defense Army hoódde íbar murubbi di diya. Tóile na táka Ñare de asé ki nam buli hoó de gosái don, na táka Ña mazé zeduggún mal ókkol asé, boro boro ziníc ókkol asé, ín beggún Rohingyar átor mazé di félon. Eén hoiyóre Dil Muhammod tará zimma loi diya, Dil Muhammod main zimma éçe. Óne? Tóile ebala de asé, akérir mazé hodún de asé, doulotolla buli, 525 cúnar fatolla buli. Buijjó né, guñça fitna beggún gorí. E Dil Muhammode de asé ki nam buli hoó, undi sáda sída manúic bái Rengunot asé de, 30 bosór minnot gorí Rohingyar fua íba, aziya Rohingya koumor hók loi dibolla buli óre, íba ekká mouka faiyé, íbar nam uda no hoibolla mana, endilla gorí óre, iín beggúne siniya, nam dóijje de iín beggúne siniya, mane murubbi íbare. Íba direct Bangladecor sorkaror DGFI loi borek goijjé de kemor mazé. Iín beggúne siniya hoódde, mane nam dóijje de iín. Iín boi giyé goi diya. Buzí faijjó né? Tóile de asé ki nam buli hoó, akérir mazé 400 saman di di, iín loi fuain intú zai. Buijjó né? Hár dolor fuain ókkol loi, Mondur ekkuwa de daháti gorí, hé? Ekkuwa de asé ki nam buli hoó, hátti cúna asé, hátti ruwa asé, hátti doulot asé, iín beggún haçi cúri loi, akérir mazé de asé Mog bagire de asé Monduwan gosái di félaiye. Akérir mazé de asé na táka Ñare de asé ki nam buli hoó, Mog bagire gosái di félaiye. Toi iín Rohingya koumor borbadi no niki? Iín Rohingya koumore Dil Muhammod tará borbadi goijjé de no niki? Iín de asé ki nam buli hoó, Kokolen tará, Dattor Yunus tará borbadi goijjé de no niki? Híyanor mazé ebala Rengunor fati zibá asé, zibá de 30 bosór foijjonto Min Aung Hlaingor fúañti ham goródde, zibá murubbi asé, íba Arkanor de, añára buzí dóngor. Buzí faijjó né? Tóile murubbi híbaye 30 bosóror kurbanire ekkuwa de uottú modot uda dedde, fanir modot uda dedde, miçir modot uda di tuáñra age Mondure kobza gorí felo. Eén hoói hé duún hotá hoói baade de asé, ki nam buli hoó, manúic iíne ettura ettura munafiki goijjé de. Hé? Tóile ARSA Mondu mazé, ei ki nam buli hoó, Mondure lutfat gorí hái baade ikká de aiccé, saman ín beggún loiyóre dhiyar mazé de aiccé. Na tákare ki nam buli hoó, Mog bagire gosái diyé. Toi ARSA de iyót asé, ARSA kiyólla no gole? Ín buzá foribó. Ín ARSA ye zane kiyólla no gole de ín. ARSA ye hoi fare, Amir sábe hoi fare, manúic ín de asé ki nam buli hoó, kiyólla aiccé de. Toi ta ARSA loiyóre, íba loiyóre hotábattára no bone de hétolla, Rengunor murubbi íba de asé, ar bad de asé ki nam buli hoó, Awami Ligor zibá Cek Hasina asé, íba loi hotá hoi, DGFI loi hotá hoi, eçé ziín Bangladecor mazé lanake afú ókkol asé, iínor loiyóre de asé Mondu azad goríbolla buliyóre, e DGFI beggún milaiyóre dil diya. Sairgúa guruf hoddé milai di di, iín mamala ya. Asóle hotá onoráre hoóidde báiyain. Buijjó né? 525 cúnar fathóre beimani goríyóre bisi dibo buli hoói, na táka añár boruwar ín uddá hábille de bái. Ite héttura bura manúic no né, Dil Muhammod hoó de íba. Toi iíne keéngorí daic loibo de? Iíne ar bad de asé ki nam buli hoó, cuni cuni manúic loiyóre Rohingya koumor hók loi dibo hoó de, yián to honó biccác uddá nái bái. Toi aijja Abu Ammarore golaiyóre ki gorí faijjó de? Keéne ide Abu Ammarore golaiye, Abu Ammar aró 1000 zon toiyar goijjé. Abu Ammar Amir sábore ze din lóti golaiye, hé din lóti aró bec marer. tará. One náki no, onorá hoó. Tó eindila na ettefaki gorí koum ónore zalai félo de, koum ónore furai félo de, hé? Keéngorí furodde koumoré, eto dóilla plan loiyóre furodde. Abu Ammare de hotá yián age hoói diyé. ARSA furaibo de no, fura Rohingya koum furai zaibo. Yián hoiyé de no ni, thaimi bái ami ontu aibiya. Toi tuáñra to aijjó moribó. Ducconi goró. Ducconi goró. Dólare hala maro. Hala mariyóre ARSAr fiçot bazai do. Nica beso, ARSAr fiçot bazai do. Kúni goró, ARSAr fiçot bazai do. Iín no bái Rohingya koumor ham gorí ókkol. Hé? Aijja 1980 duilóti zedún luksán Rohingya koumoré goríyóre Arkanán dóngco gorí dila, koumoré borbad di félila. Hé? Onorá nizeré nize beggún zano bái. Edún istori hono hoó no foré, kula hale beggún zano. Uggúa mujahéd cúndor gorí uccó sali ibáre sáñt di, cúndor gorí milamici gorí ham goríyóre dese Rohingya koumor hókkan no loi. Aijja dese ki nam hoó, Rohingya hátiyar dóijje dese 2016t, Mog bagi hátiyar dóijje 2018r mazé aiyóre, fura Mog bagi keéngorí fura Arkanoré kobza gorí faijje, Rohingya koumor ki nam hoó, ham goríya murubbi ókkolóttu bodam, iya kussá mo bodanai de tola faijje diri, sennai de tola faijje diri, tái finogoi, tái finogoi, lungi iri dibilo, fensu tuli dibilo, tái iri dibilo, muhimmo buni zogoi. Gairot fura asé né bái? Añára pablik hísabe hoóidde bái, bordac gorí no fari pablik hísabe hoóidde. Hé, aijja dese ki nam hoó, 18 tarík, 5 mac 2025 mo hoóidde. Endilla gorí luksán gorá foré. Hé, decór baáre asé de ínoré cánti táito no dór, decór bútore asé de ínoré cánti táito no dór. Bana miting gorí gorí, miting gorí gorí, dol bana banai, dol bana banai. Ek party le ek party bointo no diba, ek party le ek party ducconi goríba, ek party le ek party lagai diyóre Rohingya koumoré ziyólot golaiba, Rohingya koumoré mari féliba. Iín né onorár ham? Hé? Iín né onorár ham? Foicá kissú óile dese ki nam hoó, embassy loiyóre dese ki nam hoó, Rengun zaiba goi. Rengun zaiyóre hono dóilla dese embassy loi 500 uggúa loi Yurupot zaiba goi. Héntu zaiyóre dese Rohingyar nam mazé ekkán ekkán dese ki nam hoó, NGO kúliba. Híin loiyóre dese ar uggúa NGO loi miliyóre Rohingyar hamoré miyóntu daháiyóre duniyar foicá háiba. Baade mazé mazé aiyóre Rohingyalla ekka ekka abas diba. Onorár abase ki goijjé de? Onorár abase ki goijjé de? Rohingya koumoré dóngco goijjé de ri. Allah uggúa asé bái. Mora foribó, moribó de yián báifo no. 70 bosór, bicítte bicí 80 bosór umor fade, yar uore hon mori, mori zaileo no fai, ehónor halotor mazé. 80 bosór zindigilla furi fura Rohingya koumoré dóngco gorí dódde. Ó Satkaniya Dil Muhammod, gom ói za goi na. Ar hodún goríbi tui? Toré, tuáñrare ze mukawa diyé, ki nam bori hoó, militarir torfóttu ze mukawa diyé, íba mo ARSA honó baza nai, ARSAr zagat ARSA asé. Onoráre 400 háta holon di baade gura Mondure gosái diyé onoráre. Onorá de Mog bagire. Mondure gosái di Mog bagire, Mondure gosái di baade onorá niuli zaiccó de. Baade de asé ontu de asé ki nam bori hoó mara baiyóre, hé, bembini loi mara baiyóre de añára maa boinainun de asé doriyar soromot hodúkkun mari félaiyó. Hás gorí Dil Muhammod, tui zimmadar noó niki? Ettura goddari goródde Rohingya koum loi, moribar sinta nai niki? Foicá ki goríbi de? Hé? Ó de aijja ki nam bori hoó, Arkan toiyar óiye lóti Rohingya koum Arkanor mazé asé de uggúa héndilla koum. Héndilla uggúa Thairongsa koum. Aijja ó de eto bosór Bormar átor mazé zulum hái baade, ar baade asé bagir átor mazé diyóre ó de zulumor mazé rakíbolla soódde. Yá raikké na, ere manúic asé na ar? Kissú Malaysia lorai diyé, doriyat mari félor, Thailandor lorai dór, Banglar lorai dór, Indiar lorai dór, sarí mikká hótom gorí félaiyó de no ni? Ar asé né? Hé? 20,000 fati bano. Ek fati loi ek fati no milo. Bana dese fisóttu zai zai, fisóttu zai zai, ere duccuni gorór. To Abu Ammarore golai ki faida faiyé de? Abu Ammare dabai goittó aiccí de ri. Hé? Endilla dabai goittó onorá no aiyó. Onorá 50 bosórolla ki nam bori hoó, Bangladecót ma 50 bosór, 25 bosórolla zaga keriya gorí onorá hátiyar no dóro, RSU ye no dóre, RAF e no dóre, MLU ye no dóre, Mole Hanifar fatiye no dóre, hoto doilla fati ehón zedún asé, beggúne Bangladecót no niki? To onorálla kiyólla 500 kes no ór? Bana Abu Ammarolla niki 500 kes ór de? Hé? Endilla zulum gorá foré Rohingya koumoré, Rohingya koume. Onorá cúndor gorí boiyóre beggúne milamici gorí, ki nam bori, okule faraiyóre ziyán gorá foré yían goró na. Tái tái Bormar dalal kualaiba, tái tái Mogor dalal kualaiba, tái tái dese Bandorbonor dalal kualaiba, tái tái dese Banglar dalal kualaiba, tái tái dese Ror dalal kualaiba. Onorá re bái manúic, Allar dóre fura nai, moribar niyot fura nai. Hosara ókkol, borbadi ókkol, dini fonná foró goi na, homse hom. Din, onorár bútottu din niyoli giyói de tolla, ki nam bori hoó, aziya Rohingya koumor bútore eto boro Allah naraz ói giyói de. Ar noóile endilla mamala ói no fare. Rohingya koumore nicár bútore dufa fille, ódode Rohingyaye dufa faiyé de. Baijottu Mog bagire diyóre de asé, ki nam bori hoó, foicá wala banai di filer, baijot banai di filer. Dufa fille saf gorí. Rohingya koum, yián Abu Ammar age hoiyé, beci hotarnak mamala soler. Ibá zodi Rohingya koumor bútore golai di faijjé de óile halas, ítara ziti zaibói goi. Óde Rohingya koumor bútore biyaram yián golai di fille, nicár biyaram yián. Háró besaró dóraiyé forer, ziyóla forer. Iín ki re baf bái? Tó bái, añára hodún Rohingya pablik hísabe onoráre hoóidde bái, naraz taraz ó noóiyo na bái. Buzí faijjó né? Fana ói giyói, fana gorí fille. Embassy loi loi, embassy loi loi, hótom gorí fille. Embassy walaye Rohingya no sar, Rohingyaye Rohingya sar. E tela teli diyar modé ek fua dóngco. Aró dóngco goró, asé de iín hótom gorí di filo. Bezinis banai fille ebbare. Gaittan no banai fille Rohingya koumor party, Rohingya koumor thonglori ókkol. Gaittan no, gaittan no, honó kimot nai, honó dimag nai, honó kiyó biccác no goré de. Uggwá kuttaiyó to biccác no goríbo onorá. Ziín de asé nengeri, nengeri goródde, politic goródde, NGO banaiyóre, bade thonglori samma ókkol, uggwá kuñçiyó to ana no goríbo, uggwá bilaiyó to ana no goríbo onorá. Endilla na ekta baki ói giyói. Ende duwa foicá faile motto moloi ókkole ki ói zagói? Munafekor fúañti sáñt de. Eén ziníccán nái de, ki nam buli hoó, zonfoti, zonfoti, Arkan azadi loibolla. Ekzon azadi loile onno bái, aró 10 zone de asé, ki nam buli hoó, nicá háiyore de asé, urusul gorí manúic mari fele. Rohingyare Rohingya endilla zulum goré de, ya dekílam de eriya, kemamma dekílam de eriya. Te onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír bái. Social media ma no matir, hálotore dekíyore ekká mocuwara di. Allar waste onoráttu iloma ferecan óile kéma gorí diyó bái. Toi añára Rohingya murubbi ókkol, añára Rohingya maa boinain ókkol beci ocánti faiya. Tinnúa lidar, uggwá Abu Ammar Jununi sáb, ar uggwá añára Bir Jafar sáb, ar uggwá de Kasim Kawal. Kasim Kawal añára murubbi ókkole fúnni de loite loite Rasidé uñdá kobza gorí félaiye hoódde. Akéror mazé aníyore Mondur uttorot de Hongoror mazé boro dawot diyore ratiya zogora diyore mari félaiye. Beci fúni re, añára Bir Jafar hondilla bahádur manúic, íbare dóijjo dóriyore mari félaiye. Iye íbare mari no fare, ki nam buli hoó, dóra diyore ziyolot gólai diye. Tókon ziyolot táikki diri, tuáñra tó azzú moijjé de no ni ya? Ya azzú moijjé de no ni? Ya aró ki gorá forer goró na? Rohingya koumor ham goródde beçain, moiyumma ókkol, borbadi ókkol, Allar ducmon ókkol.